sıramız geldi sevgili dostlar. Sizleri bekliyor, görüyorsun. Yeni boşaltıyoruz. Buna Malatya baklavası diyorlar. Değerli dostlar, bunu içinden aldığınız zaman tabi bu ezikleri de almak lazım. Yoksa o birilerini de çürütür. Kalitesiyle, güzelliğiyle görüyorsunuz. Harika bir ürün. Ben boşaltmaya devam edeceğim bu arada. Boşaltmamın sebebi sevgili dostlar, yeni geldiği için sıcak hava. Ezilmesin, eziği ve çürüğü varsa onları ayıtlıyoruz. Sevgili dostlarımız yerken keyifli yesin diye.